الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. روزمرہ کے دینی معلوماتor jami mucarikin ókkolore Allah subhanahu wa taala sehet afiyotor sáte rakók, iman ar amale salehar sáte juri táibolla toufik enayet gorouk. Aijja 26 tarík, 9 mac, 2020. Aijja sual ókkolor bútore ekkán sual aiccé de ki buli hoilé, hóde uggúa maincé cádi goijjé, noiya noiya cádi goijjé. Cádi gorí aró íba baár mikká hamot zagói, hamottún hotodin baade aiyé. Toi zettór mazé íba hamottún aiccé, hoek din baade aiccé, deri gorí aró aiccé, cádi noiya cádi goijjé. Dehédde góror mazé de asé, bibittún de asé, bibi hálote haidor mazé óiye héndilla dekér. Toi en zettór mazé dekér, toi noiya cádi goijjé de hísabe, aró hotodin baáre accíl de hísabe, ehón íbattún cáhabotor golbaiyotor bena goré, íbaye hálote haidor mazé bibir sáte ham bistori gorí félaiyé. Toi yiánor mazé íbattún ki kaffara diya foribó, íbattún keén gorá foribó, íba guná yián maf ónor de asé ki surot? Toi muhtarom báiye sual goijjé. أقول بتوفيق الله تعالى وعونه. Muhtarom báiye sualor juab óibo de, hén hálotor mazé, yáni hálote haidor mazé bibir sáte milon nan, yián najayez, háram, kobira guná. Toi manúic íbattún ehón ki gorá foribó en hoilé, touba gorá foribó, istegfar gorá foribó. Zodi íba gunjaic asé de óile, íbattún thiañ foicá turamura asé de óile, 100 gram sañdi de asé, otóba 100 gram sañdir kimot, kimottún sódka goríbo diriya. 100 gram sañdir kimot sódka goríbo. 100 gram sañdir kimot. 100 gram sañdir kimot híba ze zagat táke, hé zagar mazé cúnar duainna, sañdir duainna, hítarattú zaiyóre fusár goríbo de, 100 gram sañdir dam hodún aiyé, otóba 1 gramor dam fusár goríbo, 1 gram sañdir dam hodún, héen hoilé ítara hoóibo. Yián 100 gram hodún, hodún yián añáre fusár gorá noforibó, hítara bicí zanibó. Manúic íba ze zagat táke, hé zaga cúnar duainna asé, sañdir duainna asé, cúnar duainnattú zaiyóre ehónor rit mutabek 100 gram sañdir kimot hodún aiyé, héen hoói fusár gorí aró hédun thiañ híbaye sódka gorí félaibó. Sódka goríbo, Allar hamsé bicí córminda óibo, touba goríbo, ar endilla ham Allah ar nogoríyum, héen hoói aró. Kiyólla buli hoilé, Háciyatut Tahtawi ala Maraqil Falah. Íbar mazé aiccé, يحرم بالحيض والنفاس الجماع والاستمتاع بما تحت السرة إلى تحت الركبة. Háiz edde nefasor hálotor mazé, maiyafuaindor háiz edde nefasor hálotor mazé jema gorón, jema gorón mani nizor bibi loi aró woti gorón, milon, héndilla nagir nise lóti añçur nise foijjonto, añçu foijjonto riya, añçu guñça cámil óibo. Nagir nise lóti añçu foijjonto e zaga yiánor mazé, maiyafuaindor e zaga yiánottún faida hásil gorón. Fisóttu ók, muúntu ók, honó eddáhottún woti nogoillé yó faida hásil gorón, yiáno háram. Uggúa óile woti gorá de háram, háram. Ar zaga yiánottún maiyafuaindor añçu nise, añçu foijjonto, añçu nise foijjonto lóti uor mikká nagi foijjonto e zaga yiánottún maiyafuaindor sáte oinno faida hásil gorá yó, yiáno háram, hálote háizor mazé. Kiyólla Allah subhanahu wa taala Kuranor mazé formaiye de, "ولا تقربوهن حتى يطهرن." Hóde hítara zetodin foijjonto, maiyafuain zetodin foijjonto hálote háizottún otóba nefasottún pak no, hétodin foijjonto tuáñra hítara loi jema no goijjó, yáni no miliyó, woti no goijjó. Ar Rosul sallallahu alaihi wasallam formaiye de, "لك ما فوق الإزار." Ayat ibár matahátor mazé Rosule aró tofsir gorí de Allar nobiye, hóde tolla buli jaiz asé de, ziyánor mazé maincé longi bañdé, ezar bañdé, otóba maiyafuainde táñi fiñdé, sélwar fiñdé, híyan óile nagi foijjonto. Nagi foijjonto óile de uor mikká tolla, híyanttú tui faida hásil gorí faribí de. Allar nobi hoiyé de wá. Uggwá sáhabi fusár goijjé ar. Hálate haizor mazé maiyafuain loiyóre fúañti táki faribó de, kintu nagi loi de uor mikkálla, híyanttú faida hásil gorí faribí de. Nagi loi de ímmikká añçu foijjonto yíanottú nofaribí. فإن وطئها غير مستحل له. Zudi tarfore yó zudi honóggua maincé cáhawotor golbaiyot loiyé zudi woti gorí félaiyé, golbaiye cáhawot loi, mogor yíanoré hálal buzí goijjé de noó. Yían háram de yían íbaye hoói fare, háram de yían hoói fare, mogor cáhawotor golbar zoriya gorí félaiyé de riya, raái nofaronor zoriya gorí félaiyé. Zudi hálal buli buzíyaré zudi goré de óile íte imanottú dá áddi ói zaibói, íte imanottú nili zaibói. Hálal buli buzí nofaribó. Cáhawotor golba loiyaré gorí félai de héne óibo, musolman uggwá ki hálal buli buzíbo né nobuzíbo? Zudi غير مستحل له, hoóde يستحب أن يتصدق بدينار, manúic íballa mustahab de, hoóde íbaye uggwá dinaroré sodka gorí don, أو نصف دينار, yáto nisfa dinar. Nisfa dinaror dam 6 dirham, ei 6 gram, 6 dirham no, 6 gram sañdir kimot diya. ويتوب, ar híbaye toba yó goríbo. Te hotá yián asé, iín fekar kitabor mazé leká asé, toi Muktasarut Tahawir mazé hotá yián asé, Fatawa Alamgiror mazé hotá yián asé. Fatawa Alamgiror mazé arekkán gorí lamba gorí hoiyé. Ere hoódde, اعلم أن مباشرة الحائض على ثلاثة أنواع. Hoóde háiz maiyafuain loiyaró, háiz maiyafuain loiyaró fúañti táka ziyán asé, yíanor mazé tin kisím asé. Foóila kisím hoóde íba direct sórasori woti gorón, mane ekkuare milmilap gorón direct. Milmilap mane to buzór. Toi híba bilkúl háram, kiyólla Kuran ar hádis íba bil ijma háram gorí di. Ar uggwá óilde, والثاني المباشرة بما فوق السرة ودون الركبة باليد أو الذقن وغيرها وهو مباح. Hoóde ar uggwá óilde nagir uor mikká ziyán asé, yían híkkattún faida gorón, híkkattú faida gorón. Toi yían de asé jaiz, bil ijma jaiz. والثالث الاستمتاع بما بينهما خلا الفرج والدبر، فمختلف فيما بين الأئمة. Tesara nombor ziyán asé yían óilde, uggwá maincé de asé nagir nice lóti añçu nice foijjonto yíanottún faida goijjé, mogor ki nogoré, woti nogoré, direct milmilap nogoré, yían de buzór. Kintu faida goijjé kintu. Toi héndilla óile yíanor mazé Imam Abu Hanifa, Imam Malik, Imam Shafi, tinú imame hoódde yíano háram. Zendilla ki yían Aujuzul Masalikor mazé ainné, ar Fatawa Alamgiror mazé aiccé. Imam Malik, Imam Abu Hanifa, Imam Shafi, tinú imame hoódde háram. Cúdu Imam Ahmad bin Hanbalor ekkán rewayat asé de, íbaye hoóde, zudi woti nogoré de óile intu faida hásil gorí faribó, hén asé. Mogor tinú imamor nozdik yíano háram, ar Ahnafor nozdik yían háram. Toi ei hísabe háiza maiyafuaindor sáñte mubasharot ziyán asé, yíanor sombonde hotá bála gorí buzí faijjó buli acá gorír. Onoráre Kuran ayat ar hádis loi, fekar ebarot loiyaré onoráre boyan gorí di. Asolor mazé, toi e zomanar mazé, manúicottún Allar hóuf ar hóciyot homi giyé goi, hétolla buli. Toi hálate háiz zudi héndilla pec aiyé de óile toratori maincé ki goríbo? Ruza dóribo. Zudi hámaha fúañti tákile mubtala ówa forer héndilla buzé de óile hétolla mazé ekkán dure gorí táibo. Ar noóile ruza dóribo. Toi baade héndilla gorí solibo. Ar e ze bái óiye uwa, golbaiye cáhabotor mazé ze mamala gorí félaiye, híbaye zendilla goittó dahái diye héndilla gorí goríbo. Toi hotá buzí faijjó buli acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añárar fordanocin maa boinain, onorálla ekkán hás gorí mesej diya zar, onorálla ekkán hás gorí risala diya zar. Kiyán hoilé, Rosul sallallahu alaihi wasallamor boyan, maiyafuain bore beci jahannamot zaibo. Rosul sallallahu alaihi wasallamor boyan. Rosul sallallahu alaihi wasallam hoiyé de, اطلعت في الجنة فرأيت أكثر أهلها الفقراء. Allaye hoó de añáre jonnot daháiye, jonnotor mazé fokir ókkol beci deikki. واطلعت في النار فرأيت أكثر أهلها النساء. Allaye añáre jahannamot daháiye, jahannamor mazé beci deikki de maiyafuain ókkol. Ibá Buhári Muslimor hádis. Tiyar baade Rosúl sallallahu aláihi wasallame sóbob boyan goijjé, kiyólla maiyafuain becbák jahannamot zaibo hoódde, yián Rosúl sallallahu aláihi wasallame boyan goijjé. So, Abi Said al-Khudri radiyallahu anhu ye hoódde, خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم في أضحى أو فطر إلى المصلى فمر على النساء. Allar nobiye Idul Fitror maze au Idul Adhar maze niyoli de ede maiyafuaindor samne giyé. فقال: يا معشر النساء تصدقن فإني أريتكن أكثر أهل النار. Maiyafuaindore hoódde, ó maiyafuain ókkol, tuáñra Allar rastar maze sodka hairat beci goró. Kiyólla, tuáñrar bútottu hoódde mui jahannamor maze beci deikkám. فقلن, maiyafuainde hoódde, بم يا رسول الله, kiyólla, maiyafuain kiyólla beci jahannamot? Allar nobiye kessú maiyafuaindor sifat boyan goijjé. Sóna, تكثرن اللعن, hoódde tuáñra Allar laánot ók, fólanare laánot do, dosarane laánot do, itarare laánot ók, endilla hoódde tuáñrar zubanor maze laánot beci. وتكفرن العشيرة, yar baade tuáñra nizor zamaiye, nizor bafe báiyainde ehsani zeto beci goríbo gorók, tuáñra inore foórai felo. Ekkána gorí bedi cóile zindigir maze no goré en hoó. Rosúl sallallahu aláihi wasallame boyan goijjé de, لو أحسنت إلى إحداهن الدهر كله ثم رأت منك شيئا قالت ما رأيت منك خيرا قط. Ibá Buhárir hádis. Zodi tuáñra uggúa maiyafuare ehsani goittí, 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 guñça hoó bosór goijjó, bout bosór goijjó, ar thík eddin gorí no faro, tuñí goijjó de age hín beggún foórai félaibo, zindigir maze tuáñttú bálai no dekó hoó. Tiyar baade Rosúl sallallahu aláihi wasallame hoódde, ما رأيت من ناقصات عقل ودين أذهب للب الرجل الحازم من إحداكن. Hoódde tuáñrattú hoódde dinó komzuri, tuáñrar akoló komzuri, yar baade yó tuáñra beci akol ola manúic ókkolore tuáñra hoódde ki gorí feli faro, fool gorí feli faro, birai feli faro, hóraf gorí faro. قلن وما نقصان ديننا وعقلنا يا رسول الله. Ya Rosúlullah, Allar nobittú sáhabaye keram ókkolor maiyafuainde fusár gorédde, hoódde añárar dinor maze ar de akolor maze ki nakes de ekkán añáráre boyan goró na. Allar nobi hoódde, أليس شهادة المرأة مثل نصف شهادة الرجل؟ Maiyafuaindor gobá morotfuaindor eddók gobár eddúr no, yáni gobár maze zodi maiyafuain anédde óile duwá ana foré, morotfua óile uggúa. Kiyólla, maiyafuain morotfuaindor eddók, hétolla bóliyaré. Te Rosúl sallallahu aláihi wasallam yar maze, قلن بلى. Ó, hoódde ya Rosúlullah, endilla córiyotor maze maiyafuaindor duwá maiyafuaindor gobá loi uggúa morotfuaindor gobá loi borabor. قال فذلك من نقصان عقلها. أليس إذا حاضت لم تصل ولم تصم؟ Maiyafuainde háid óile nomás no foré, ruza no dóre, héndilla no? Rosúle fusár gorédde, بلى يا رسول الله، قلن بلى يا رسول الله. قال فذلك من نقصان دينها. Tóile yián hítarar dinor maze nuksan. Ibá yó Buhári Córifor hádis. Te añárar báiyain ól, bóinain ól, onorá zettór faro ettór, onoráttu mal doulot asé de inottú sódka goijjó, kiyólla jahannamor oinottún Allaye beci basa maincóre sódkar zoriya. Sódkar zoriya jahannamor oinottú beci basa. Yar baade e zomanar maze maiyafuain ókkol góttu beci niyole. Oinno maincór loi ere hotábattára beci hoó, oinno maincór loi taalluk beci goré, ziín loi ere hotábattára hoón, taalluk gorón haram. Maiyafuaindor hoor suoror maze beci ar dhilla hoor suor. E zomanar maze maiyafuainde hoor findí de hín no findá loi ere findá loi dhilla. Ar hodún maiyafuainde hoor findí de eddók, ga dahá za, sina dahá za, holla dahá za, matá dahá za. Ar maiyafuainde bazare bazare duñre. Maiyafuainde beçaindor loi ere hotábattára hoití porwa no goré. Bout maiyafuainde maincór loi musafa goré beçaindor loi. Bout maiyafuainde maincór loi ere, beçaindor loi ere dolo. Héndilla bout maiyafuain ókkol nizor zamai táki, murubbi táki góror maze hítarar hotábattára no mane, bar mikká duñra duñri goré. Te inor halot ki óibo? In hondilla óibo? Maiyafuain in hono jonnotot zaibo né? Maiyafuain in moille hondilla óibo obosta? Ó báiyain, ó maa boinain, beci hótara. Rosúl sallallahu aláihi wasallam boyan goijjé hádis sóiya. Ibá Muslim Córifor maze asé de hádis. Rosúl sallallahu aláihi wasallam hoódde, صنفان من أهل النار لم أرهما بعد. Rosúl sallallahu aláihi wasallam boyan gorédde dui kisimor manúic jahannamot zaibo hámaha. Ek kisim óilde رجال معهم سياط كأذناب البقر يضربون بها الناس. Hodún manúic, dhoóñr manúic ítara, hítarar lamar maze asé de manúic ókkolore beci zulum goré, laçí loi loi baijja. Onora hoi faro, hodún dhoóñr manúic endilla asé. Komzur ókkol asé, ítarare beci mara dóra goré, zulum goré, insaf no goré. Te héçe hádis ibár ahérir maze hoódde Allar nobi, ونساء كاسيات عاريات مائلات مميلات رؤوسهن كأسنمة البخت المائلة. Hoódde hodún maiyafuain endilla, kasiyat, hoor findé fán lage, ariyat, lekin hoor findíle yó ítarar bútore baáre bekkún dahá za. Hoor no findé fán. E zomanar mazé maiyafuainde saiyó onora, biya cádir mazé hoor ókkol fiñdé de, fatol, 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 gaa beggún dahá za. Hóde maiyafuainde dekér de ni, morotfuainde no dekér, maiyafuainde dekók, morotfuainde dekók. Allar nobiye eçé ki hoiyé, sallallahu alaihi wasallam, kasiyatun ariyat hoiyé de. Héçe hámaha maiyafuainde dekíle jaiz óibo no hoó. Ze honó surotor mazé maiyafuainde, morotfuainde, endilla hoor, maiyafuain ókkol, in morotfuaindir muúntu ók goi, maiyafuaindir muúntu ók goi, hoor inor fiñdé dóile, ói idor mazé goli zaibo goi. Mailatun mumilat, e maiyafuainde, beci maiyafuainde Allar ebadot hom goré. Allar ebadottún dure zagói. Bade mumilat, mailat, mumilat, e duniyanor mofhum bout dhila boyan goijjé ulamaye keram ókkole. E maiyafuain inor lora sora, añça, inor zoriya morotfuaindore mata fán. Ítara zubane no mataleyó, ítarar lora soraye, ítarar hoor suore, ítarar añçaye, ar hodún maincóre dawot de fán ítarar uzu. Añár uzu soó, añár ikká aiyó, en hoó fán, héndilla. Ítarar matár uore ki goré? Ítarar matár mazé kiba zuñça bañdé, e zomanar zuñça íba deikkó onora. Hondilla gorí bañdé, hottór uor mikká fúlai fele. Rosul sallallahu alaihi wasallam 600 bosór age boyan goijjé soó, maiyafuain inor sifat. Endilla hodún maiyafuain aibó de nizor ummotor bútore. Te Rosule hoódde, "La yadkhulnal jannah wa la yajidu rihaha." Ítara jonnotor mazé no zaibó, jonnotor kúcbu edda no faibó. "Wa inna rihaha la yujadu min masirati kaza wa kaza." E jonnotor kúcbu hoóde Allaye beci duror muddot, duror fasilar mazé loi zaibó goi. Beci durottu maincé jonnotor kúcbu faibó. Lakin endilla maiyafuain ine, zine e dinottú dure, zine fucákottú dure, zinor akhlak héndilla, zinor zuban hóraf, zinor fucák hóraf, zine Allar ebadot hom goré, zine zamair hotá no mane, zine góttu niyóli zagói, zine oinno maincór loi taalluk goré, zine kújju kaijju diyaré bare bare bazare bazare gúre, inolla buliyaré jonnot háram, jonnotor mazé zindigi góli no faribó. Ó Allah, Allaye añárar maa boinaindóre basók, Allaye añárar fuainsaindóre basók, Allah tabaraka wa taalaye añárar maa boinaindóre, añárar fuainsain, zerfuain ókkolóre din mutabek solibálla buliyaré Allaye toufik douk, beggúnoré dinor muhábbot Allaye tarár dilor mazé golai douk. Allahu alam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.